Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djadumingu dieseis di novèmber aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondimentu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djadumingu dieseis di novèmber. E título ta Fieldat. Nos ta bai lesa Número diestres, seis i trinta te ku 32 i Josué dieskuater, seis i dieskuater. Ken tabata Kalèb? Kua tabata su lugá meimei di e pueblo di Israel? Ta bisa, For di e tribu di Juda, Kalèb, yu hòmber di Jefon. E ora ei Kalèb a kalma e pueblo dilanti di Moises i a bisa, Laga nos bai mes ora i tuma posishon di dje, pasobra seguramente nos lo vense. Ma e hòmbernan ku a bai huntu ku Kalèb a bisa, Nos no por bai kontra e pueblo pasobra nan ta muchu fuerte pa nos. Asina nan a duna e yunan di Israel un mal reportahe di e tera ku nan a spioná, bisando, E tera ku nos a pasa den pa spioná ta un tera ku ta devorá su habitantenan, i henter e pueblo ku nos a mira einan ta hòmbernan di gran estatura. E ora ei yu hòmbernan di Juda a bin serka Josué na Gilgal, i Kalèb, Yu hòmber di Jefone i Kenizeo a bisa, Bo ta kòrda e palabra ku señor a papia ku Moises, e hòmber di Dios, tokante di abo i ami na Kades Barnea? P'esei, Hebron a bira e herensia di Kalèb, yu hòmber di Jefone e Kenizeo, te dia di awe, pasobra el a sigui señor Dios di Israel kompletamente. E nòmber di Kalèb ta bini di e palabra hebreo kalèb, kachó, ku den Tèstamènt Bieu semper ta aparesé den un konteksto negativo. Sinembargo, Kalèb ta usa un di e karta i himnonan ekstra bíbliko pa ekspresá Un sirbidó su kurashi, tenensidat i fieldat na su doño. Den e sentido aki, Kalèb tabata fiel na su nòmber, demostrando lealtat firme na su señor durante henter su bida. Kiko e echo ku Kalèb tabata dispuesto pa duna su opinion ounke mayoria di e spionnan tabata tin un opinion kompletamente diferente i e pueblo di Israel a menas'é ku morto, ta bisa tokante dje? Númeronan 14, 6, 10, 21 te ku 25, 26, 6, 5 i 32, 12. Nos ta lesa, ta bisa, I Josué, yu hòmber di Nun, i Kalèb, yu hòmber di Jefone, di esnan ku a bai spioná e tera, a sker nan pañanan, i nan a papia ku henter e kongregashon di e yunan di Israel, bisando, E tera ku nos ta pasa den pa spioná ta un tera sumamente bon. Si Señor ta kontentu ku nos, e ora ei E lo hiba nos na e tera aki i duna nos e un tera ku tin lechi i miel na abundansia. Solamente no rebeldiá kontra Señor i no tene miedu di e pueblo di e tera, pasobra nan ta nos pan. Nan protekshon a wòrdu kitá for di nan, I Señor ta ku nos, no tene miedu di nan. Ma henter e kongregashon a bisa pa piedra nan ku piedra. E ora ei e gloria di Señor a paresé den e tènt di reunion na tur e yunan di Israel. Ma di bèrdat, manera mi ta biba, henter e tera lo wòrdu yená ku e gloria di Señor. Seguramente Tur e hòmbernan aki ku a mira mi gloria i mi señalnan ku mi a hasi den Egipto i den desierto, i ku seguramente a pone mi na prueba e dies biahanan aki i no a skucha mi bos, di ningun manera lo mira e tera ku mi a hura na nan tatanan, i ningun di esnan ku a despresiá mi lo no mira esaki. Ma mi sirbidó Kalèb, pa motibu ku e tin un spiritu diferente i a sigui mi kompletamente, lo mi hiba na e tera ku el a drenta, i su desendientenan lo poderá di dje. Awor e malekitanan i e kananeonan ta biba den e vayenan. Bira, bai bèk mañan i sali bai na e desierto pa e kaminda di e Laman Kòrá. Pasobra Señor a bisa di nan, Seguramente nan lo muri den desierto i di nan no a keda ni un hòmber, ku eksepshon di Kalèb, yu hòmber di Jefone, i Josué, yu hòmber di Nun. Ku eksepshon di Kalèb, yu hòmber di Jefone, i Kenizeo, i Josué, yu hòmber di Nun, pasobra nan sí a sigui Señor kompletamente. Konsiderá e liderazgo israelita importante aki kontemporaneonan di Josué i Kalèb, Samua, Savat, Igal, Palti, Gadiel, Gadi, Amiel, Setur, Nabi i Guel. E nòmbernan aki ta zona konosí? Probablemente no. Dikon? Pasobra nan ta nòmber di e otro dies spionnan ku Moises a manda pa eksplorá e pais di Kanaan. A lubidá nan pasobra nan nòmber no tabata digno di ta rekordá. E informe ku nan a trese a deskribí e Tera Primintí komo imposibel pa konkistá. Nan a mira nan mes komo dalakochi kompará ku e gigantenan ku tabata habitá algun área di e tera, i nan kurason a dirti di miedu dilanti di e murayanan inkonkistabel di e siudat fortifiká na Kanaan Kalèb. Un di e dos pionnan ku a trese un informe positivo ta tuma inisiativa den presentá otro posibilidat. E aktitut di fe tabata dispuesto pa papia pa loke e tabata sa ku tabata korekto, apesar di e oposishon asta enfrente di posibel morto ora e pueblo kier a tira nan ku piedra mata. Numeronan dieskuater dies. Kiko bo ta hasi ora mayoria hende rondó di bo ta parse di tin un opinion diferente, unu ku ta bai kontrali na bo konvikshonnan di mas profundo? Amen, amen, rumannan. Esaki ta esun di djadumingu dieseis di novèmber, Fieldat. Danki ku bo tune ku nos por a studia esaki tambe huntu. M'a kumpli, m'a kaba ku e parti di mi, mi ta proba ku abo ta bay hasi di bo awor, sali eyfo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin un kos a stroba bo ku bo no por sali, semper mi a pidi bo pa bo share i mañana mañana nos ta sigui ku e mesun sheitu, ku e mesun sheitu di tur dia, pero keda di tune, pasobra kada un ta un i no keda mi nada mas, nada menos awor, despedí for di bo stan awor i te mañan ku Dios su poder.